Республикӑра пурӑнакансемшӗн иртнӗ канмалли кунсем савӑнӑҫлӑ, ҫав вӑхӑтрах усӑллӑ пулнӑ. Ҫакӑ Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунне уявланипе кӑна мар, Раҫҫей культура министерстви ятарлӑ акци пуҫарнипе те ҫыхӑннӑ. Ҫынсен ӑҫта каяс, вӑхӑта еплерех ирттерес тесе пуҫ ватма та тивмен. Музейсенче, библиотекӑсенче, культура ҫурчӗсенче ӗҫлекенсем халӑха валли пуян программа хатӗрленӗ. Вӗсене пурӗ республикипе 35 пин ҫын ҫитсе курнӑ. Культурӑллӑ канмалли кунсем акципе килӗшӳллӗн пуш уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчен саккӑрмӗшӗччен наци библиотекине 200 ытла ҫын ҫитнӗ. Вырсарникун, сӑмахран, Чӑваш Енри профессионал писательсен союзӗпе патшалӑх академи симфони капелли сӑвӑллӑ кӗвӗллӗ концерт ирттернӗ. Ачасем валли вулавӑшра экологи темипе пуҫватмӑш вӑйӑсем йӗркеленӗ. Тӗрӗ тӗрлес текенсене те хапӑл пулнӑ библиотекӑра. Кӗнеке, чечек ҫыххи ӑсталассипе вара уроксем, кино каҫӗсем иртнӗ. Республикӑри театрсемпе музейсем уяв кунӗсем куракансене хавас пулчӗҫ. Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнчен те виҫӗ кун халӑх татӑлмарӗ. Ҫак акци халӑхшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен концертсене, уявсене халӑхсем хаваспах тухса ҫӳресшӗн. Нумай пулмасть эпир концертсене ирттермен, хупнӑ пулнӑ. Халӗ вара алӑксем уҫӑ, яланах вӗсем хаваспа килме пултараҫҫӗ, ҫӗнӗ-ҫӗнӗ программӑсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Пуян программа ачасемшӗн те, аслисемшӗн те кӑсӑклӑ. Тӗрлӗ ҫимӗҫпе чечексенчен амӑшӗсем валли илемлӗ ҫыхӑ пухма та вӗрентрӗҫ ачасене. Икӗ пӳлӗм йышӑннӑ ҫуркунне ҫитсен курав та кашнин кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Унта тӗрлӗ меслетпе ҫырнӑ картинӑсем вырӑн тупнӑ. Акварельпа, ҫуллӑ сӑрӑпа, хӑюсемпе капӑрлатнӑ ӗҫсенчен куҫ илме ҫук. Хурӑн хуппинчен тунӑ ӗҫсем те хӑйне май кӑсӑклӑ. Концерт залне пухӑннисен кӑмӑлне вара Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ ҫӗклерӗ. Хаваслӑ ташӑсем вара хускануллӑ номерсемпе ылмашӑнчӗҫ. Пӗрре ылтӑн фондра упранакан вокалпа хореографи композицийӗ, тепре паянхи сӗм кӳрсе илемлетнӗ юрӑ-кӗвӗ юхрӗ. Программӑна ансамбль репертуарӗнчи халӑх чунне ҫывӑх та кирек хӑш ӳсӗмри куракан кӑмӑлне каякан хайлавсем кӗртнӗ. Ҫанталӑкӗ ырӑ, хӗрарӑмсен уявӗ савӑк туйӑм кӳрет. Артистсемпе куракансен ӑшӑ тӗлпулӑвӗ ҫуркуннене татах та ҫывхартать, терӗҫ акци пирки илтсе халӑхсен туслӑхӗн ҫуртне килнисем. Чӑвашла та вырӑсла та юрлаҫҫӗ. Эстрада та пур. Ташшисем питӗ хитре. Тумӗсем тата мӗнле чаплӑ. Веҫ лайӑх, мана питӗ килӗшет. Эп тахҫан ӗҫленӗ ансамбльте пӗр пилӗк ҫул юрланӑ эпӗ. Пӗлтерсех тӑмалла халӑха. Ҫӳреччӗр вӗсем концерта. Питӗ хитре вӗт халӗ. Савӑнӑҫлӑ концерт. Кун хыҫҫӑн прям юрлас ташлас килет. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче ҫурхи концерт программипе юрӑпа ташӑ ансамблӗ Салют культура керменне пухӑннисене савӑнтарчӗ. Концерт кӑмӑллӑ иртсе кайрӗ, халӑх тулли пурчӗ. Артистсем те хӑйсене тулли майпа кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарни пире, артистсене, питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Ансамбль ҫумӗнчи ача-пӑча вокалпа хореографи студийӗ те культурӑллӑ канмалли кунсем акципе килӗшӳллӗн уҫӑ алӑксен кунне ирттерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Леонид Петров.